In aqidah yang bid'aan dengan sin iman bang masabot min aqidah lamun yan samlang ingkatan sin hinang sin pamatayan. Lamun ingkatan sin hinang sin pamatayan. Hati niya apabila masabot in aqidah magtusunod pagtulong sin pangatayan sin kita ang na ini in hinang sin pangatayan. Ay sinubra hinang sin pangatayan aming pag-iintipad niya pamarayaw ilan sin pag-iintipad niya pamangin pagtawag ka niya aqidah. Dahil sa wala ng pagtawag aqidah fasidah ilan sin aqidah sahihah. Aqidah lalat ilan sin aqidah mabunod. Aqidah kulit iwan sa aqidah lawan. Sebab mana sa aqidah ang naimpawarat saya betul mahalang sin pangatayan. Ang naimpawarat betul sin kita halang sin pangatayan. Naman sa mga naman para mo yung biyolog mahalang sin pangatayan mo impahang pangahangat. Nangahanap kau bakduahin Tuhan amun tuhin kinamin aqidah mo. Bangsa umaman dito mahanap sa pangatayan mo bag nangahanap kau bag impaapu-apuan sin kita magpakarihin sila sakit magpakauli sila sakit magpakarihin rezeki na amang ilog biutok mo halaw sa pangatayan mo in aqidah kung bunal. Ano na yung pagtawag ng aqidah? Sarta iman yaon siya na kabutang hawaan sin aqidah. Sebab iman patiada amun yung pagparang saya harukun umum amin masabot sin kita kanakanayaw. Hakailan ng ulama iniman lang na lamon siya inhinang lamon inhinang in tasdid ilang sin qawl ilang sin fi'il matawag siya iman. Ada yang terjadi aqidah amaran tasdid amaran dalam sin pangatayan. So iman yaon siya nakalawad hawaan sin aqidah ay hatihin bangkaw nagparal saya sin amiyahatan sin Allah Ta'ala himaparal saya in ikaw nag-aqidah sin aqidah batan